musuh datang daripada asfal, ya daripada satu arah, daripada arah yang berlainan, ramai sangat musuh. Sehingga kaum muslimin melihat ramainya musuh, zaghatil absar. Mata kaum muslimin itu macam apa namanya? Terbuka lebar. Wih, ramainya, banyaknya. Wa balaghatil qulubul hanajir. Sampai hati kaum muslimin sampai kepada tenggorokan. Maksudnya bukanlah hati itu berpindah sampai ke atas sini. Gambaran dahsyatnya keadaan yang genting pada waktu itu. Ini berhadapan dengan kekuatan yang amat luar biasa. Wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan syadida. Disitulah kaum muslimin, kaum mukminin diduga dengan dugaan yang berat. Karena jumlah kaum muslimin sedikit dan jumlah kaum musyrikin cukup ramai. Maka keadaan waktu itu kaum muslimin runsing, risau. Dalam kondisi kaum muslimin itu risau dan runsing, kalau diberitahu sekali lagi, orang-orang Yahudi sedang berkhianah dan memberi laluan kepada kaum musyrikin untuk masuk menyerang kepada kaum muslimin daripada belakang, makin akan bertambah runsing kaum muslimin. Makanya Nabi mengatakan, kalau kamu nampak Yahudi Bani Quraidah itu berkhianah, beritahu kepada saya tapi dengan isyarat, supaya kaum muslimin tidak tahu dan tidak bertambah runsing. Ini kepandaian dan kepintaran Rasulullah di dalam mengatur strategi, di dalam memberikan kekuatan kepada kaum muslimin dan tidak menambahkan masalah ditambah masalah. Faham dong? Di dalam kita berhadapan dengan masalah, maka yang pertama kita perlu untuk sikapi, jangan melihat masalah itu besar. Di dalam kita berhadapan dengan masalah, janganlah masalah itu sampai tersebar kepada orang lain kalau kita boleh handle dengan sendiri. Di dalam kita berhadapan dengan masalah, janganlah sampai masalah itu melemahkan semangat orang lain. Faham dong? Baginda Rasulullah berhadapan dengan masalah, khianahnya kaum munafikin, Nabi bagi tahu kepada saya dengan isyarat. Supaya apa? Supaya tak mengerunsingkan kaum muslimin. Supaya tak melemahkan semangat kaum muslimin. Paham dong? Makanya kalau kita ada berhadapan dengan orang sakit, dan sakitnya mungkin agak parah, jangan ditakut-takutkan dengan sakit itu. Insya Allah kamu akan sehat. Insya Allah Allah boleh beri kekuatan kepada. Jangan, teruklah sakit ini, awak tak lama lagi dah nih. Itu bukan cara yang betul orang kalau nak memberitahukan kepada orang sakit seperti itu. Aim dong. Orang mungkin dia stres, depresi. Jangan ditambah lagi dengan awak memanglah tak boleh nak berhadapan dengan diri awak sendiri. Pemalas. Awak mesti mampu, awak mesti kuat. Allah ada bersama dengan kita. Bagi semangat seperti itu. Jangan sampai orang itu semakin tertekan, semakin depresi, semakin susah, semakin lemah. Paham dong? Ada cara berhadapan dengan masalah, percaya diri kalau kita mampu menyelesaikan masalah tersebut. Berhadapan dengan masalah, jangan menambahkan masalah di atas masalah dengan kita menyebarkan masalah. Paham dong? Baginda Rasulullah mengatakan, bagi dengan isyarat kepada saya. Dengan tak ada sesiapa yang tahu. Dalam mendengarkan kabar yang merisaukan dan merunsingkan, keyakinan Rasulullah terhadap Allah Subhanahu wa taala kuat dan juga mantap. Padahal di dalam kita berhadapan dengan masalah, yang pertama kita tuju adalah Allah Subhanahu wa taala. Kana idza hazabahu amrun dhahaba ila shalah. Nabi kalau ada masalah pergi salat dulu. Ada masalah dengan keluarga, salat 2 rakaat, mohon petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Suami istri ada masalah, salat 2 rakaat, mohon petunjuk dari Allah taala. Paham dong?
Allahu Akbar, absyiru ya ma'syaral al-muslimin. Hadza sifat seorang yang beriman bila mendengarkan sesuatu yang merunsingkan dan mengerunkan adalah yang pertama kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Olehada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang peperangan antara Talut dengan Jalut. Kan? Falamma fasala Talut bil junudi qala inna Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ghadara ghurfatan biyadihi fashariba minhu illa qalilan minhum. Falamma jawazahu huwa walladhina ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudihi. Orang yang bersama dengan Talut ketika melihat tentera Jalut yang banyak dan kekuatan yang luar biasa, mereka mengatakan la taqata lana, kami tidak ada kekuatan untuk melawan Jalut dan juga tentera-tenteranya. Maka dikatakan oleh orang-orang yang beriman mengatakan kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah. Berapa banyak kelompok yang sedikit dapat memenangi kelompok yang besar dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Mereka punya syiar Rabbana afrigh alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Apa? Fahazamuh biidznillah wa qatala Dawudu Jalut. Syiar yang menjadi kemenangan kaum muslimin yang bersama dengan Nabi Daud waktu dan juga yang dipimpin oleh Talut, mereka punya syiar Rabbana afrigh alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Doa itu yang menyebabkan mereka menang. Ketergantungan kepada Allah yang mereka menyebabkan yang menyebabkan kemenangan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Faham dong? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita kalau ada masalah rujuk kepada Allah Subhanahu wa taala, mohon petunjuk karena dialah yang maha kuasa untuk menyelesaikan segala masalah. Nah,